neu be bynnag sydd angen. Gret, diolch. Croeso cynnes i chi adra hefyd i ymuno fo ni wrth i ni foli Duw efo'n gilydd eto. Na i fynd trwy'r cyhoeddiadau yn sydyn. Heno ma mi fy gynnu ni gyfarfod unai yma neu yn y stafell drws nesa dan arweiniad Steff a teitl y noson ydy Cyrraedd y Cymru. Wedyn mae Steff yn mynd i baratoi sesiwn i ystyried sut ydyn ni yn cyrraedd y Cymru Cymraeg. Dwi'n yn gwybod beth mae'n mynd i ddeud, ond dwi'n siŵr fydd o'n gyfle da i ni wrando a trafod ac ystyried y gwaith cenhadol sydd angen i wneud yn ein cenedl ni. Felly mae hwnna am 6:00 heno yma, ac yna nos Ferchar mae'n cyfarfod gweddi ni yn hyd Dafydd a Gwenan am 6:30. Nos Wener, yr un adeg ag arfer, cyffro a selar yma 6 ac 7. Ac yna bora dy Sul nesa, mi fydd yr Ysgol Sul ar yr un amser ag arfer, ac yna gwasanaeth dan ofal Steff yma am 9:10. A nos Sul nesa, nodyn bach i'ch dyddiadur chi, nos Sul nesa mi fydd gynnon ni wasanaeth a Derek Adams Aberystwyth fydd yn pregethu hefo ni nos Sul nesa am 6:00. Unrhyw beth arall? Petau llwythio honna chi'n rhoi llaw i fyny ar ôl fi ofyn unrhyw beth arall. Dwi'n gwybod fe hws ni'n neud. Just trystio bod chi'n deud y gwir, dwi'n cymryd. Wan, da ni'n mynd i foli'r arglwydd efo'n gilydd bore yma yn gwrando ar un o hanesion mwyaf dramatig a syfrdanol y Testament Newydd am ffrindiau Iesu mewn galar. Ond cyn i ni droi at yr hanes honno, be am i ni ddarllen chydig adnodau o lyfr Eseia, mi na i weddio, ac yna mi nawn ni symud ymlaen hefo'n gwasanaeth. Ond dowch i ni ddarllen yr adnodau yma o Eseia 43 i ddechrau. Dowch i ni ddarllen efo'n gilydd. Pan fyddi'n mynd trwy'r dyfroedd, byddaf gyda thi, a thrwy'r afonydd, ni rithrant drosot. Pan fyddi'n rhodio trwy'r tân, nith ddeifir, a thrwy'r fflamau ni losgant di. Oherwydd my fi, yr arglwydd dy Dduw, Sanct Israel yw dywaredydd. Dewch i ni weddio. O Dduw mawr, da ni yn rhyfeddu at yn braint ni o gael dod fel hyn ar fora Sul yn enw Iesu Grist a gallu datgan trwy ffydd mae ti ydy'n Duw ni, ti, Sanct Israel, ydy gwaredwr dy bobl. Da ni felly arglwydd yn cyflwyno'n hyn i ni ti, fel ac yr ydyn ni'n gofyn y byddi di yn dy dreigaredd yn gweithio mrymus trwy ysbryd glân. I oleio llygad yn calon a'n deall ni. I'n harwain ni i fyfyrio ac i weld Iesu Grist, yr atgyfodiad a'r bywyd. Yr un sydd yn obaith i bob un sydd yn credu be bynnag ydy sefyllfa a'i hamgylchiadau nhw. Da ni'n diolch yn gwendid, yn gwrthryfel, yn euogrwydd ni bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i achub. A da ni'n gofyn y byddi di trwy ysbryd yn ysbrydoli ac yn arwain, yn mawl, yn diolchgarwch ni, ac am yr wythnos sydd i ddod yn helpu ni i fyddhau ac i drystio yno ti ddydd ar ôl dydd. Gnad o waith felly trwy'r gwasanaeth bob rhan ohono fo ac yn yr Ysgol Sul, arglwydd delia ni yn dy ras. A da ni'n gofyn y cyfan clod a gogoniant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu felly. Can Emyn sydd yn gweddio ar ei ddew wneud i waith yn blith ni a'n helpu ni weld trwy ffydd yn glir pwy ydy Duw i ni. Dyro i ni weld o'r newydd mae ti arglwydd i wein rhan. Aed dy bresenoldeb hyfryd gyda thweision i bob man, tir di lawr arglwydd mawr, rho dy fendith yma nawr.
Wel, da chi eisiau dod i'r blaen? Plant? I mi gael sgwrs bach? Diolch yn fawr iawn. Lot o'n chi efo cotia bod yma, ydych chi'n oer? Ydych? Iawn. Ydych chi wedi cael gwyliau go lew? Do? Iawn? Bawb di fyny? Da, iawn. Gwych. Wan, dwi'n gwybod bod chi yn mynd yn ôl i'r ysgol fory, yndych? Rhan mwy o'n chi? Na? O, si'r fod yn cael gwyliau, ynddi? O, braf iawn. Wel, hyfryd. Mae yna rein a'ch yn mynd yn ôl i'r ysgol. Felly o'n i'n meddwl bys ni'n rhoi rhyw gwiz bach hefo geiriau i helpu chi i baratoi chi ar gyfer gyfer bod yn ôl yn y dosbarth, iawn? Achos da chi wedi cael wsnos gyfa yn cael hwyl ac yn gwneud pethau gwahanol, a chi'n gorfod mynd i'n ôl i'r ysgol, er mwyn i chi fod yn siarp ar gyfer yr ysgol, iawn? Felly, be dwi'n mynd i ddangos i chi, ydy dwi'n mynd i ddangos, be ma'n gael nhw? Acronyms. Fel llythrennau sydd yn dangos, mae yna eiriau tu ôl iddyn nhw. Na i ddangos i chi ar y sgrin be dwi'n feddwl. Iawn? Ond tan o'n i gael yr un cynta. Os ni wedi symud ymlaen. Na bo. Felly, S4C. Ond mae hynna i gyd yn cynrychioli rhywbeth. Mae yna eiriau tu ôl i'r llythrennau ar hif S4C. Os na rwy'n yn gwybod am be mae S4C yn sefyll. Llio? Ti bron iawn yna. Sianel ydy'r gair cyntaf. 4 ydy jyst rhif 4 ar eich remote control chi. Sianel 4 dim Cymraeg. Cymru. Da iawn. Sianel 4 Cymru. Iawn? Hwna dda'r un hawdd. Os gan i'r llun nesaf. Wan, da chi i gyd di rhaid eich llaw i fyny. Dwi'n gesio bod yr oedolion i gyd yn hollol confused o'n. Heblaw bod nhw yn athrawon. Daniel. TT Rockstars, ti'n iawn. Ond be mae TT Rockstars? Mae yna eiriau. T Rockstars ydy'r ddau ola. Cynan? Ar dderchog. Da iawn. Times Tables Rockstars. Rhyw fath o gêm dech chi chwarae yn yr ysgol i ddysgu tabla, dio, ia? Bob dydd. Cyn. Da iawn. Reit, da chi'n barod am y nesaf? Nech? Iawn. Reit, na ni gael y llun nesaf ar un nesaf. Na fo. Felly, yn Gymraeg, dwi'n rhoi Cymraeg a Saesneg i chi efo hwn. I-R-C neu W-R-I. Lleici. Dwi'n meddwl bod chdi'n gwybod hwn. Cymru, da iawn chdi, Cymru ydy'r gair ola. Anna? Da iawn. A mae'r gair I yn ola ac I yn gyntaf yn yr un Cymraeg, yr un gair ydi o'n Gymraeg, wel, dim yr un gair, ond chbo. Felly mae gennym ni Cymru, rygbi, be di'r I, dych chi'n meddwl? Be? Dim cweit, na. O, agos. Undeb ydy'n Gymraeg. Undeb Rygbi Cymru neu Welsh Rugby Union yn Saesneg. Union ag undeb ydy'r gair. Dewch chi, a mae hwnna ar Grys Rygbi Cymru yn cynrychioli pwy ydyn nhw. A mae gennym ni un bach ola. Dych chi eisiau gweld y llun? BFF. BFF. Beca, ti'n gwybod beth i BFF? Lleci, ti eisiau dweud hefyd? Happy New Year? Ddim cweit. Ddim cweit. Aran. Best friends forever. Ydych chi'n deud, neu ydych chi'n defnyddio BFF weithiau? Yndych, o'n i'n meddwl bys chi. Wan, da iawn chi, dych chi cael hynny gyd yn gywir. BFF, best friends forever. Wan,
Yn yr hanes fyddwn ni'n glywed o'r Beibl bore yma, da ni'n clywed am Iesu Grist yn siarad am bobl a maen nhw'n cael eu disgrifio fel ei ffrindiau fo. Os da ni mlaen i'r adnod, yn Ioan penod 11 byddwn ni'n gwrando ar yr hanes o'r Beibl yn nes ymlaen, a mae'r ffrindiau Iesu, Mair, Martha a Lazarus. Ac mewn mwy nag un lle, mae Mair a Martha yn galw Lazarus yn ffrind, achos oedd o'n sal. Ylwch, adnod 3, dyma'r chwiorydd Mair a Martha yn anfon neges at Iesu, arglwydd, mae dy ffrind annwyl di'n sal. Ac mewn mwy nag un lle arall, mae Iesu yn dweud bod Lazarus yn ffrind iddo fo. Dach chi'n meddwl bod Iesu yn ffrind i ni? Kind of. Wel, mae Iesu yn y Beibl yn cael ei ddisgrifio fel brenin, fel athro, fel achubwr, a fel ffrind. A da ni, hefo'n gilydd, yn mynd i feddwl sut fath o ffrind ydy Iesu, a sut ydyn ni'n gwybod bod Iesu, deud y gwir, y ffrind gorau all unrhyw un gael. Achos da chi'n gwybod fel fi, ella bod gennych chi bobl da chi'n galw'n BFF, ond weithiau, di pethau ddim cweit fel dylia nhw fod. Da chi di ffrio fo ffrindiau rhywyd? Do? Do, mae'n siŵr bod chi wedi, do. Mae nhw'n gallu ffrio fo chi, da chi'n gallu ffrio fo nhw, a weithiau da ni'n gadael yn gilydd lawr. Di Iesu Grist byth yn mynd i'n gadael ni lawr. A pan da ni'n deud best friends forever am byth, mae'r Beibl yn deitha ni go iawn mae Iesu'n ffrind i ni am byth, bythoedd, amen. A'r rheswm pam ydy pwy ydy Iesu a be mae wedi wneud. Mewn chydig o amser, fyddwn ni'n dathlu'r Pasg yn byddwn, yn cofio bod Iesu Grist i marw o'r groes, ac yna ar ôl 3 diwrnod bod o wedi... Be nath o? 3 diwrnod ar ôl i Iesu farw ar y groes? Anna. Nath o ddod yn ôl yn fyw. A mae Iesu Grist dal yn fyw heddiw, a fydd o'n byw am byth. Ac yn yr hanes fyddwn ni'n glywed efo'r oedolion pnawma, mi fyddwn ni'n clywed Iesu'n deud hyn wrth un o'r chwiorydd oedd yn drist achos bod ti'n brawd ti Lazarus di marw. Mae'n deud, fi ydy'r atgyfodiad a'r bywyd. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw, iddyn nhw farw, a bydd yr rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Os ydym ni'n dod yn ffrindiau, os ydym ni'n credu yn Iesu Grist, mae Iesu'n dweud bod ni'n cael bywyd sy'n para am byth. Bywyd hefo Iesu Grist, lle ydym ni'n cael profi gariad o a bod yn ffrind hefo fo am byth. Felly pan ydych chi'n meddwl am BFF, neu'n clywed rwy'n yn sôn am BFF, cofiwch bod y Beibl yn dweud Iesu ydy'r BFF go iawn. Achos mae o'n byw am byth, a mae o wedi'n caru ni gymaint nes bod o wedi marw ar y groes. Mwyn i ni allu bod hefo fo am byth, yn gwybod neith o byth yn gadael ni lawr, a neith o byth wneud rhywbeth i'n siomi ni achos bod o y ffrind gorau erioed. Llio. O'n i ddim yn gwybod hynna. Diolch i chdi. Tro nesaf ni'n gwneud y stori plant yma, fyddai'n gallu rhaid acronym Cymraeg. Gwych. Diolch yn iawn. Diolch i chi. Gewch chi fynd yn ôl i'ch seti, na ni ganu emyn, a wedyn gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul, ia? Diolch yn mawr iawn i chi. Da ni am ganu emyn sydd yn sôn bod pobl Crist oherwydd atgyfodiad Iesu yn gallu clodfori, yn gallu diolch, yn gallu dibynnu ar yn harglwydd ni ym mhob sefyllfa. Dewch bobl Crist, cyfododd ef, canwn fawl i'n brenin byw, yn gor fe seiniwn gan o glod i'n harglwydd ni am Duw. Lan o'r ddeiar las i'r nefoedd wen, codwn ein hedrychiad fri, ei freichiau sydd yn estyn mas i'n cynorthwyo ni, rhwng glod, pob tafod dewch rhwng glod, un llais, un gan, o fawl i'n harglwydd glân.
Da ni am droi at yn darlleniad ni a mae Rebecca am ddod yma i glywed gan o Ioan 11 ac nodau 1-16. Gadewch i ninnau fynd hefyd, i farw gydag ef. Diolch, Rebecca. Ac mi wrandawn ni ar weddill yr hanes yn nes ymlaen cyn i ni wneud hynny. Dwch ni weddio fo'n gilydd. Ar gweddi'n Duw, da ni yn dy glodfori di, bod Iesu Grist wedi dod i'r byd i'n hachub ni. Bod ni, nad ydyn ni'n heiddi dim, yng Nghrist yn cael derbyn gras ar ben gras. Yn wir bod yr arglwydd Iesu yn drysor i ni, yn drysor di-gyffelyb. Ond arglwydd mae rhaid i ni gydnabod yn bod ni mor aml ddim yn cydnabod hyn, ddim yn sylweddoli hyn. Bod yn bryd ni'n gallu crwydro i fod yn rhoi yn sylw ar bethau, ar amgylchiadau sydd yn llenwi'n golygon ni. A dyna pam arglwydd, da ni'n diolch i ti am y cyfle rheolaidd yma i ddod i addoli hefo'n gilydd. I ddod i gyflwyno'n calonna ger dy frondi yn gofyn arglwydd bydd di ar waith yn yn plith ni. Trwy dysbryd glân arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di yn argyhoeddi. Y byddi di yn ceryddu os oes angen. Y byddi di yn cysuro ac yn delio'n dyner a ni, achos arglwydd mae gennym ni yn y stafell yma gymaint amrywiaeth o feddyliau, o deimladau, o brofiadau da ni wedi cael yr wythnos dwytha yma. Ond da ni'n dod yn ffyddiog mai ti di'r un sydd yn gwybod beth sydd orau i ni. Ti di'r un yn wir trwy dy fab Iesu Grist wedi darparu yr hyn sydd orau ar yn cyfar ni. Trwy sicrhau bod yna aberth, yr aberth unwaith am byth honno, i sicrhau cymod rhwngtho ni, defaid sydd wedi mynd ar grwydr, a'r bugail da. Ac felly arglwydd, da ni am ddyrchafyd enw di yn dad, mab ac ysbryd glân, y Duw tragwyddol y bore yma. A diolch arglwydd mewn byd syrthiedig, bod na waredigaeth, bod na oleini yn yr un ddaeth i'n plith ni a deud my fi yw goleini'r byd. Arglwydd, da ni'n gweddio
Felly, nid yn unig y byddi di'n bendithio ni, ond arglwydd y byddi di yn defnyddio ni'n helaeth am yr wythnos sydd i ddod. Yn y patryma arferol hynny, yn yr ymwneud a gawn ni efo teulu, ffrindiau, cydweithwyr. Arglwydd, da ni'n gofyn am dy help di fod yn dystion i ti. Tystion sydd nid yn dyrchafu ni'n hunin, ond mewn gostyngeidrwydd yn deud, da ni'n hyddid dim byd, da ni ddim yn well na neb arall, ond da ni'n gwybod bod ni wedi derbyn yn Iesu Grist drwy garedd rhyfeddol. A da ni felly yn cyflwyno'n hunin ac yn gofyn, nid i'n gwneud ni yn fwy gostyngedig, yn fwy tebyg i'r dy fab yr arglwydd Iesu. Nid i roi ni'r syched yna am gyfiawnder, y syched yna am dynabod di a cael gweld pobl eraill yn dod i dadnabod di trwy ffydd hefyd. Arglwydd, da ni wedi bod yn gweddio dros yr wsos dwytha am yr ymgyrch efo'r myfyrwyr yma Mangor. Ac arglwydd, efo'r holl weithgaredda, da ni yn cyflwyno'r cyfan i ti yn gofyn y byddi di yn gwneud dy waith dirgel di yng nghalonna pobl ddaeth i wahanol ddigwyddiadau. Ella bod na rei yn dod yn wrthwynebus, eraill yn dod yn ddryslyd, ond da ni'n gwybod, arglwydd, nad oes na unrhyw rwystra mewn meddwl neu calon ddynol nad wyt ti yn dy ras yn gallu drechu fo. A dod â phobl i'r man hwnnw o edifeirwch a gildio i'r arglwydd Iesu Grist. A da ni'n gweddio bydd na ffrwyth yn dod o'r hyn gafodd i rannu wsos dwytha yma. Bydd na sgyrsia ychwanegol yn cael ei cael, y bydd na ddarllan yr ysgrythyr ac y byddi di ysbryd glân yn dod â phobl i ffydd fywiol yn yr arglwydd Iesu. Da ni'n gweddio yn union yr un fath arglwydd ar derfyn wythnos y mini gwersyll hefyd. Diolch i ti arglwydd am y ddarpariaeth honno, a da ni'n gweddio dros bob un o'r ieuenctid fuodd yna. Hyd yn oed os oedden nhw wedi stryglo hefo diffyg cwsg neu hiraeth, arglwydd, da ni'n gweddio y byddi di yn dod â ffrwyth i'r hau had yna. Ac y byddwn ni'n cael clywed am genhedlaeth newydd o dy bobl di yn gallu deud, dwi'n cofio y bregeth, y darlleniad, y weddi honno. Dyna pryd y daeth yr efengil yn air bywiol gan yr arglwydd i mi. Felly diolch i ti arglwydd, y gallwn ni ymddiried y cyfan i ti. Yn wir, da ni'n ymddiried yn byd ni i ti. Yn clywed am amgylchiadau erchyll, yr un sy'n digwydd yn yr Wcrain, yn Rwsia, yn Israel. A mae o'n fraw ac yn dristwch i ni. Ond eto arglwydd, da ni'n gwybod fod ti yn arglwydd dros y cyfan. Ac felly da ni'n gofyn i ti ymyrryd, yn gofyn i ti yn arbennig fod yn gynhaliaeth i dy bobl di sydd yn y sefyllfaoedd tywyll yny. Y byddi di'n disgleirio dy oleuni trwy i hymddygiad a'i tystiolaeth nhw. Felly arglwydd, clyw yn gweddi ni. Bydd yn agos atan ni yn enwedig delia a ni sydd yn ofnus, yn wael, yn teimlo fel bod na bwysa trwm ar yn sgwydda ni. Ti ydy'r un sydd yn gwybod be da ni angen. Ti ydy'r un sy'n gallu'n cyfarfod ni yn y dyffryn tywyll di hwnnw. A da ni'n gofyn i ti wneud hynny yn dy ras, yn dy amser dy hun. Da ni'n cyflwyno'r cyfan a'n gilydd i ti felly, yn enw ac yn haeddiant ti'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu, cyn i ni droi at ail ran y darlleniad, canu am yr arglwydd Iesu. Ni wn paham fod gwrthrych mawl angylion yn rhoi ei fryd ar achub dynol ryw. Pam bu i'r bugail geisio'r afradlon i'w gyrchu adref nôl i gorlan Duw. Ond hyn a wn ei eni efo forwyn a phreseb Bethlem roddwyd iddo'n gryd, a rhodiodd isel lwybrau Galilea, ac felly rhoddwyd ceidwad gwyw i'n byd. Dwch ni godi i foli.
mi wnawn ni ail ymuno efo'r hanes wrth i mi ddarllen o adnod 17 hyd at adnod 44. Pan gyrhaeddodd yno, cafodd Iesu fod Lazarus eisoes yn ei fedd ers 4 diwrnod. Yr oedd Bethania yn ymyl Jerusalem rhyw 3 kilometr oddi yno. Ac yr oedd llawer o'r Iddewon wedi dod at Martha Mair i'w cysuro ar golli ei brawd. Pan glywodd Martha fod Iesu'n dod, aeth i'w gyfarfod, ond eisteddodd Mair yn y tŷ. Dywedodd Martha wrth Iesu, "Pe buasu ti, Syr, yma, ni buasai fy mrawd wedi marw. A hyd yn oed yn awr, mi wn yr rhydd Duw i ti, beth bynnag aw fyny ganddo." Dywedodd Iesu wrthi, "Fe atgyfoda dy frawd." "Mi wn," meddai Martha wrtho, "y bydd yn atgyfodi yn yr atgyfodiad ar y dydd olaf." Dywedodd Iesu wrthi, "My fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw, fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. A wyt ti'n credu hyn?" "Ydwyf, arglwydd," atebodd hithau. "Rwyf fi'n credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd." Wedi iddi ddweud hyn, mae'n drwg gynnu, aeth ymaith a galw ei chwaer Mair, a dweud wrthi o'r neilltu, "Y mae'r athro wedi cyrraedd, ac mae am dy weld." Pan glywodd Mair hyn, cododd ar frys a mynd ato ef. Nid oedd Iesu wedi dod i mewn i'r pentref eto, ond roedd yn dal yn y fan lle roedd Martha wedi ei gyfarfod. Pan welodd yr Iddewon a oedd gyda hi yn y tŷ yn ei chysuro, fod Mair wedi codi ar frys a mynd allan, eithant ar ei hôl, gan dybio ei bod hi'n mynd at y bedd i wylo yno. A phan ddaeth Mair i'r fan lle roedd Iesu, a'i weld, syrthiodd wrth ei draed, ac meddai wrtho, "Pe buasu ti yma, Syr, ni buasai fy mrawd wedi marw." Wrth ei gweld hi'n wylo, a Iddewon oedd wedi dod gyda hi hwythau'n wylo, cynhryfwyd ysbryd Iesu gan deimlad dwys. "Ble rydych wedi ei roi i orwedd?" gofynnodd. "Sut di weld, Syr?" meddent wrtho. Torodd Iesu i wylo. Yna dywedodd yr Iddewon, "Gwelwch gymaint yr oedd yn ei garu ef." Ond dywedodd rhai ohonynt, "O'n i allai hwn a agorodd lygaid y dall, gadw'r dyn yma hefyd rhag marw?" Dan deimlad dwys drachefn, daeth Iesu at y bedd. Ogof ydoedd, a maen yn gorwedd ar ei thraws. "Symudwch y maen," meddai Iesu. A dyma Martha, chwaer y dyn oedd wedi marw, yn dweud wrtho, "Erbyn hyn, Syr, y mae'n drewi, y mae yma ers 4 diwrnod." "Ond ni ddywedais wrthyt," meddai Iesu wrthi, "y cait weld gogoniant Duw, dim ond i ti gredu." Felly symud asant y maen, a chododd Iesu ei lygaid i fyny a dweud, "O Dad, rwy'n diolch i ti am wrando arnaf. Roeddwn i'n gwybod dy fod bob amser yn gwrando arnaf, ond dywedais hyn o achos y dyrfa sy'n sefyll o gwmpas, mwyn iddynt gredu mai tydi am hanfonodd." Ac wedi dweud hyn, gwaeddodd a llais uchel Lazarus tyrd allan. Daeth y dyn a fu farw allan, a'i draed a'i ddwylo wedi ei rhwymo a lleiniau a chadach am ei wyneb. Dywedodd Iesu wrthynt, "Datodwch ei rwymau a gadewch iddo fynd." Amen. Pan ydych chi yn y broses o ddod i nabod rhywun, mae gweld nhw mewn sefyllfaoedd gwahanol yn help, yn dydi? Mae o'n help mwyn i chi gael darlun mwy cyflawn o pwy ydyn nhw go iawn. Ella bod gennych chi ffrind yr ydych chi'n ei nabod trwy gwaith. A mae gennych chi ddarlun ohonyn nhw fel
person proffesiynol da yn ei gwaith. Da chi'n gallu trystio nhw. A wedyn wrth i'r berthynas ddatblygu, ella bod chi yn ei gweld nhw tu allan i'w gwaith. Ac yn ei cyfarfod nhw, ac yn sylwi bod gen nhw hobbies, ella rhyfedd. Ella bod nhw'n reslo yn ei amser sbar. A mae'r argraff da chi'n gael ohonyn nhw yn cael ei addasu. Da chi'n meddwl, so ni'n mynd dychmygu na dyma'r math person ydi o. Ond mae o wastad yn help yn ydy mewn unrhyw fath o berthynas. Mae gweld pobl mewn sefyllfaoedd gwahanol yn rhoi darlun mwy cyflawn i ni o pwy ydyn nhw go iawn. Ac wrth i ni ystyried yr arglwydd Iesu, wrth gwrs, dyna mae'r Efengyla'n rhoi iddi de. Yn dangos i ni yr arglwydd Iesu mewn llwythi o wahanol sefyllfaoedd yn ymwneud ag amrywiaeth helaeth o bobl wahanol. Wan, os ydych chi yma wsos dwytha, neu wedi gwrando ar y gwasanaeth ar y we, mi fyddwch chi'n gwybod bod ni wedi edrach ar Iesu yn ymwneud â'r ddwy chwaer Mair a Martha. O'n i'n mynd i ddweud wsos dwytha, nid wsos dwytha oedd yn ymwneud â nhw, wsos dwytha oedden ni'n edrych ar yr hanes yn Lug penod 10, a be ddidis i oedd bod honno'n sefyllfa eitha normal, eitha arferol. Oedd Iesu, Mair a Martha yn cael bwyd hefo'i gilydd. Ac yn yr sefyllfa arferol honno, mi oedd Iesu'n dod â gair o ddoethineb, gair o gariad i'r ddwy chwaer oedd yn dangos ymateb gwahanol i Iesu. Chi'n cofio, un dan bwysa ac yn pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau, a'r llall yn dewis yr rhan ora yn ista wrth draed Iesu. Dydy'r gair ddim yn deitha ni yn union pryd o ran amser y digwyddodd yr hyn ddigwyddodd yn Lug 10 ac yn Ioan 11, ond mi allwn ni fod yn eitha hyderus na'r un teulu ydyn nhw. Ond tro yma, da ni'n cael clywed am y brawd, Mair, Martha a Lazarus y brawd. A tra oedd wsos dwytha yn sefyllfa arferol a Iesu yn dod mewn ac yn dangos pa mor bwysig oedd o, heddiw, da ni'n ystyried sefyllfa argyfyngus. Sefyllfa enbydus i'r teulu bach yma y Methania, achos mae Lazarus i brawd nhw yn ddifrifol wael. Ac wrth gwrs, wrth i ni glywed y darlleniad, da ni'n dod i sylweddoli, nid dim ond gweiledd, mae o'n weiledd angheuol, mae o'n marw, dydy. Ac felly mae Iesu yng nghanol y sefyllfa mwyaf tywyll, mwyaf torcalonus yma unrhyw un ohono ni fel pobl yn mynd i wynebu. Gorfod delio hefo colled marwolaeth yn dod yn syth i'ch profiad chi. Ac felly, da ni'n mynd i ystyried sut mae yr hyn mae Iesu'n ei ddeud, yr hyn mae Iesu yn ei wneud, yn mynd i fod yn gysur ac yn gymorth i ni fel Cristnogion heddiw. Achos bod yna amrywiaeth profiadau yn mynd i ddod i'n rhannu, amrywiol sefyllfaoedd y byddwn ni'n ei wynebu, mi fydd marwolaeth yn dod i'n rhan i gyd. Mi fyddwn ni'n colli anwyliaid, mi fyddwn ni yn marw yn hunin. Ac felly mae be mae gan Iesu i ddeud a sut mae o yn delio â'r sefyllfa yma yn eithriadol o bwysig i ni. Da ni'n mynd i edrych felly ar 2 agwedd. Mae yna lot fawr iawn o bethau. Da chi'n nabod fi erbyn hyn, a da chi'n gwybod am problem fwyaf fi ydy dwi eisiau deud mwy trwy'r amser. Ac wrth i fi baratoi, o'n i'n meddwl, os ni'n gallu cael cyfres y gyfa o bregethau jyst o'r adran yma, mae mor gyfoethog. Ond dwi'n mynd i gyfyngu fo at 2 agwedd arbennig i ni edrych arno fo bore yma. I ddechrau, y ffaith fod Iesu yn caru'r teulu yma a bod o'n oedi a'r tensiwn yma hwnnw yn ei greu yn yr hanes. Yn ail, be mae Iesu'n ddeud amdano fo ei hun. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. A pwysigrwydd hynna yn y sefyllfa yr ydyn ni yn ei ystyried ac un bywydau a'n ffydd ni. Ac yn anola, da ni'n mynd i ystyried ar ddiwedd adnod 26, y pwt bach yna o gwestiwn mae Iesu yn ei ofyn wrth Martha neu Mair? Pa un ydy hi? Martha. Dwi'n siŵr, taswn ni
wedi cyfarfod Martha Mair, dwi'n siŵr fysa nhw'n ofnadwy o flin efo fi, achos bod fi byth yn cofio pryn di pryn. Ond diolch bod yr enw wedi cael ei gofnodi yn y gair. Felly dwch i ni ddechrau. Mae Iesu yn caru y teulu yma ac mae o'n oedi. Be mae hynny i gyd yn ei olygu? Ar un olwg, da ni'n darllen yr hanes a da ni'n rhoi y darna hefo'i gilydd a da ni'n meddwl, wrth gwrs, mae hein yn deulu sydd yn nabod Iesu, maen nhw mewn angan a maen nhw yn anfon y cais yna. Iesu, tyd ata ni, mae dy ffrind anwyl, fel o Beibl.net yn ei ddeud, y mae dy gyfaill adnod 3, Syr, yma'n wael, tyd. Chdi di'r un allan helpu ni'n y sefyllfa yma. Da ni'n gwybod bod chdi yn ddyn, yn arglwydd fod ti yn un arbennig. Da ni dangan di. Da ni mewn sefyllfa erchyll. A mae Iesu yn ymatab mewn ffordd ddynol a nisgwyl. Achos di o ddim yn deud, iawn, dwi'n dod o syth. Lazarus, wrth gwrs, fy meti, dwi'n mynd i ddod, dwi'n mynd i adael i unrhyw beth arall dystyrpio fi, dwi'n dod yn syth. Dyna fysa ni'n disgwyl i'r ymatab dynol fod yn de. Ond mae Iesu, fel ac y mae o yn neud yn aml, yn codi'n golwg ni i bersbectif uwch. Adnod 4, pan glywodd Iesu, meddai, nid yw'r gweiledd hwn i fod yn angau i Lazarus, ond yn ogoniant i Dduw. Bydd yn gyfrwng i fab Duw gael ei ogoneddu drwyddo. Wan mae'r arglwydd Iesu'n gweld bod na fwy yn fama na dim ond salwch fydd yn arwain at farwolaeth. Mae Iesu yn gwybod bod yr digwyddiad yma yn mynd i fod yn fodd i bobl weld peth o ogoniant Duw ynddo fo'i hun. Ac felly mae yna oedi'n digwydd. Mae cyfeithiadau, fel y byddwch chi yn ymwybodol, yn gallu bod yn wahanol iawn. Ond mae cyfeithiad William Morgan a'r ESV yn cysylltu adnod 5 a 6. Adnod 5 yn deud, yn awr, yr oedd Iesu'n caru Martha a'i chwaer a Lazarus. A mae Beibl William Morgan yn deud, gan hynny, arhosodd o am 2 ddiwrnod. A mae ESV yn deud, oherwydd bod Iesu'n ei caru nhw, mae o'n oedi. Sydd i ni yn gwneud dim synwyr. Ond yn yr hanes yma, da ni'n gweld, hyd yn oed yn y sefyllfa erchyll yma, mae Iesu'n deud, ond dwi'n eich caru chi a dwi eisiau chi weld mwy. Hyd yn oed yn eich angen mawr chi, mae genna i y fath gariad tuag ata chi, dwi am i chi weld mwy o pwy ydw i. A mi fyddwch chi mond yn gweld mwy o pwy ydw i wrth i chi fynd trwy y sefyllfa anodd yma o alaru ac anobeithio a brwydro trwy yr hyn sydd yn dod i'n rhan i gyd pan mae marwolaeth yn chwalu'n bywydau ni. Fyddai yn hoff iawn o lyniau timelapse. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld nhw. Y dechnoleg yma sydd yn galluogi pobl, dwi'n cymryd, i adael camera, a wedyn mae'n cymryd llun bob hyn a hyn o oriau neu bob hyn a hyn o ddyddiau gwythnosa. A mae lluniau timelapse yn caniatáu i ni weld sut mae pethau newid dros amser. Achos y gwir ydy, i ni fel pobl, da ni'n dda iawn am sylwi sut mae pethau newid na da. Chbo? Da ni'n dda iawn am sylwi sut ydyn ni'n heneiddio, sut ydyn ni'n eiddfedu. Hyd yn oed fel Cristnogion, mae'n golwg ni ar dwf ysbrydol yn bell i ffwrdd o fod yn 2020 vision. Felly, da ni angen help i weld gwahaniaeth rhwng be da ni'n feddwl sydd yn digwydd a proses sydd yn digwydd go iawn. Dyna lle mae lluniau o dymhora gwahanol yn gallu bod mor drawiadol. Dwi'n cicio'n hyn. Pan o'n i flynyddoedd yn ôl yn defnyddio Twitter, mi welis i lun trawiadol o Llanfrothan. A be oedd o oedd 4 llun o'r union run un olygfa yn y 4 tymor. A dwi'n cicio'n hyn achos dwi'n methu ffeindio fo'n illa wan. A sawl gwaith dwi wedi bod yn pregethu, dwi eisiau dangos y llun yma mwyn profi yr union run un lle, ond pa mor wahanol mae'n gallu edrach mewn 4 tymor.
Wan, ella bod ni'n deud pethau fel, mae'r dydd yn mystyn, mae yna lot o ddail ar y coed. Ond da ni'n deud hynny bob dydd, na dyn? Da ni'n sylwi arno fo bob dydd. Yn ysbrydol, pan yda ni mewn cyflwr o ofn, o boen, o ddiodda, da ni yn aml iawn yn mynd i stryglo i weld sut mae Duw yn yngharu fi rwan. Be mae Duw yn ei wneud rwan? Ond mae hwnna oherwydd na meidrol ydyn ni. Dynol ydyn ni. Cyfyngedig iawn ydy'n gwybodaeth a'n dealltwriaeth ni ohono ni'n hunin heb sôn am yr holl greadigaeth. Ond yn yr hanes yma, da ni'n gweld yr arglwydd Iesu yn amlygu mai mab Duw oedd o. Wedi dod i'r byd i achub, wedi dod i'r byd i gyflawni yr hyn yr oedd y tad am iddo fo wneud. Rwbath fydda yn newid tragwyddoldeb i bobl feidrol. Ond dydy hynny ddim yn golygu bod o ddim yn caru Martha, Mair a Lazarus. Mae yna densiwn yna, does? Pam nad ydy Iesu wedi gwneud rhywbeth yn gynharach. Ond mae geiriau Iesu yn helpu ni sylweddoli, mae Iesu ar waith yma. Mae o yn eu caru nhw ella bod nhw ddim yn siŵr o hynny ar y pryd. R'un un fath i chi a finna. Pan fyddwn ni'n torri'n calon? Pan fyddwn ni'n naturiol yn gofyn cwestiynau, lle mae Duw yn helpu fi pan dwi'n teimlo mor ddifrifol o isal ac anobeithiol ag ydw i rwan? Trystiwch yn yr arglwydd. Trystiwch yn naioni Duw trwy Iesu Grist ata chi, hyd yn oed pan nad ydych chi'n gallu gwneud pen a chynffon o beth sy'n digwydd i chi. Oherwydd fel mae'r Beibl yn deud drosodd a throsodd, di Duw ddim fel ni, a diolch am hynny. Jyst un adnod bach y fyddwch chi yn gyfarwydd â hi yn 2 Pedr 3:8. Mae Pedr yn atgoffa y bobl mae'n sgwennu at nhw. Gyfeillion annwyl, peidiwch ag anghofio'r un peth hwn, fod un diwrnod yng ngolwg yr arglwydd fel 1000 o flynyddoedd, a 1000 o flynyddoedd fel un diwrnod. Mae'r arglwydd tragwyddol yma yn Iesu Grist wedi dod mewn i amser mwyn yn hachub ni. Dyna pa mor fawr ydy gariad o tuag ata ni. Ac wrth iddo fo fynd o gwmpas Galilea, Judea, ymwneud â phobl, da chi'n cael y tameidia yma lle da chi'n gweld yndi mae o'n ddyn, o mae o yn ddyn ac yn dduw. Ac mae o am i ni sylweddoli hynny fel Cristnogion pan ydyn ni yn gwendid. Dydy o ddim yn deud bod marwolaeth Lazarus yn mynd i fod yn ogoniant i Dduw mewn rhyw ffordd ddi-hyd. Wan, peidiwch â poeni am hyn. Mae o'n i ddeud o ochr yn ochr a deud, a dwi'n eich caru chi, felly dwi eisiau i chi weld hyn. Dwi eisiau i chi brofi pwy ydw i, achos dyna fydd yr allwedd i chi. Ym mhob dioddefaint, ym mhob ofn a ddaw i chi fel dilynwyr i mi. Mae Duw yn mynd i ofalu am ei bobl. Mae o yn eich caru chi, a mae bywyd marwolaeth atgyfodiad ac esgyniad Iesu Grist yn brawf o hynny. Felly mae Iesu'n caru y bobl yma ac yn gweithredu clod, gogoniant iddo fo ei hun ac i'w dad, ond mwyn i'r bobl mae o'n ei garu brofi mwy o'r cariad yma wrth weld mwy ohono fo. Yn ail, da ni'n sylwi bod Iesu yn datgan rhywbeth syfrdanol amdano fo ei hun. Be ydych chi'n meddwl ydy canolbwynt yr hanes yma? Da ni wedi cael 44 o adnodau, a mae o yn hanes gafaelgar, dydy. Os da chi heb glywed, da chi wedi clywed o blaen, ond tasa chi'n clywed yr hanes yma am y tro cyntaf, mi fysa chi'n gript. Be sy'n mynd i ddigwydd? Be sy'n mynd i ddigwydd? Ond be ydy'r canolbwynt? Lazarus yn cael ei atgyfodi? Neu be mae Iesu'n ddeud amdano fo ei hun? Nid dyma unig wyrth Iesu, nid dyma'r unig fan lle mae Iesu'n deud rhywbeth
arwydd o cael amdano fo'i hun hefo'r geiriau my fi yw. Ond yn fama mae'r wyrth a'r geiriau wedi plethu hefo'i gilydd i wneud datganiad syfrdanol o dyma pwy di Iesu. Dyma pwy ydi o i bob un sydd yn credu. Mae Iesu yn delio hefo dwy chwaer mewn galar dwys a galarwyr proffesiynol debyg o Jerusalem o'i cwmpas nhw. Yn y sefyllfa ddwys ungol yma, mae o am iddyn nhw wybod, meddyliwch pwy dwi. Edrychwch ar pwy dwi yn eich sefyllfa rwan, dyma sy'n mynd i wneud gwahaniaeth i chi. Achos mae ganddyn nhw ffydd yn does. Maen nhw'n trystio'n Iesu yn yr ystyr bod nhw'n deud, chdi di'r un all yn helpu ni, tasa ti yma, fysa ti wedi gallu stopio'r farwolaeth yma rhag digwydd. Maen nhw hyd yn oed yn trystio fel gymaint o iddewon orthodox ar y pryd, bod na atgyfodiad cyffredinol yn mynd i ddod ar ddiwedd amser. Ond mae Iesu yn adnodau 25 a 26 yn troi'r gred abstract haniaethol yma mewn rhyw fath o atgyfodiad yn y diwedd, ac mae o'n personoli pob peth ynddo fo'i hun yn dydi. Stopia feddwl am rhyw atgyfodiad fydd yn digwydd yn y diwedd a sylweddoli my fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Adnod 25 a 26. Dywedodd Iesu wrthi, my fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd, pwy bynnag sy'n credu yno fi, iddo farw fe fydd byw. A phob un sy'n byw ac yn credu yno fi, ni bydd marw byth. Mae hwnna yn ddatganiad syfrdanol gan yr arglwydd Iesu, sydd yn un i ni ddal yn gafal yno fo. Nid mi fyddwch chi'n cael atgyfodiad ar ryw bwynt, ond dowch ata fi, ac mae'r atgyfodiad yn mynd i fod yn eiddo i chi. Be da ni'n weld yn y geiriau yma ydy Iesu'n cysylltu beth sy'n digwydd i Lazarus hefo yr atgyfodiad godidog fydda'n dod i'w ran o ar ddiwedd i fywyd daearol. Wel, ar ôl i groesoeliad dwi'n meddwl. Ac wrth iddo fo ddeud, my fi yw'r atgyfodiad, mae o'n deud, os ydych chi am fywyd tragwyddol, os ydych chi'n trystio go iawn yna mi fydd fy atgyfodiad unigryw i yn dod yn atgyfodiad sydd yn cyfri i chi hefyd. Felly, fel mae pob Cristion yn gobeithio, nid marwolaeth gorfforol fydd y gair ola. Mae yna fywyd tragwyddol pam? Achos rhyw fformula? Nac i, achos Iesu Grist. Achos pwy ydi o a be mae o wedi wneud. Mae yna lot o bobl trwy hanes wedi trio wfftio reality hanesyddol atgyfodiad Iesu ac atgyfodiad Lazarus. Ond darllenwch pennod 11 Ioan. Mae Lazarus yn codi yn fyw o'r bedd ar ôl 4 diwrnod, a mae pobl yn gwybod bod hyn wedi digwydd. Maen nhw'n gweld i fod wedi digwydd, a mae'r Phariseaid o'i co. Darllenwch adnod 45, 46, 47, 46. Ond daeth rhai ohonynt i ffwrdd at y Phariseaid a dweud wrthynt beth roedd Iesu wedi wneud. Am hynny, galwodd y prif offeiriaid a'r Phariseaid gyfarfod ar Sanhedrin a dweud asant, be da ni am wneud? Y mae'r dyn yma'n gwneud llawen o arwyddion. Ac diwedd yr adran, adnod 53, o'r diwrnod hwnnw felly gwnaethant gynllwyn i wlad ef. Achos bod Lazarus wedi dod yn ôl o'r bedd trwy awdurdod Iesu Grist, mae'r Phariseaid, yr awdurdodau, yn dweud, da ni'n gorfod lladd y dyn yma. Mae'n beryg. Mae o'n reality hanesyddol, ac felly be mae'r Beibl yn ei ddeud ydy, gan bod Iesu wedi trechu marwolaeth, mae pob un sy'n rhoi hynny'n iddo fo hefyd yn derbyn y bywyd newydd hwnnw trwy'r ysbryd glân, sydd yn fywyd am dragwyddoldeb hefo'r arglwydd Iesu. Diom i'w gael tu allan i'r arglwydd Iesu. Oherwydd na fo, my fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. C.S. Lewis sydd yn sgwennu am pa mor allweddol ydy
atgyfodiad Iesu Grist. A mae'n deud mewn un man fel hyn. A man really ought to say, the resurrection happened 2,000 years ago in the same spirit in which he says, I saw a crocus yesterday. Planhigyn y Gwanwyn ydi crocus ynde. Because we know what is coming behind the crocus. The spring comes slowly down this way. But the great thing is that the corner has been turned. Da ni'n gwybod bod Iesu Grist wedi marw, wedi dod yn ôl yn fyw. Mae o'n ffaith hanesyddol. Os ydyn ni'n credu, mae eisiau ni gael yr un sicrwydd bod atgyfodiad Iesu Grist yn weithredol wedyn i ni. Ac felly, os ydy'n cyrff ni'n dadfeilio, os ydy'n amheuon ni'n cynyddu, da ni'n gwybod, fel yr ydyn ni'n gallu edrych yn yr ardd yn y Gwanwyn, dwi'n gwybod beth sy'n dod nesaf. Felly, mae Iesu am i ni feddwl. A rhag i ni gael yn temtio i feddwl, wel, os na Iesu ydi atgyfodiad ar bywyd, bod o'n gallu trechu marwolaeth ei hun, be sgynno fo'i wneud hefo fi, ond mae o'n fyw heddiw, a mae o'n derbyn ni fel yda ni heddiw, wrth i ni edifarhau a trystio yno fo. Diolch yn disgwyl i ni sortio pob peth allan, a wedyn yn derbyn ni, yr un Crist ydi o, yr un cariad a'r tenerwch mae o'n i ddangos tuag at bechaduriaid heddiw ac y gwnaeth o pan oedd o yn gweinidogaethu yn Israel 2000 o flynyddoedd yn ôl. A sylwch sut mae o'n ymatab i'r sefyllfa yma. Mae o'n deud rhywbeth amdano fo'i hun, ond mae o'n ddig. Mae o'n wylo yn gweld dinistr marwolaeth a galar. Diolch yn shrygio i sgwydda a dweud, wel, dyna fo, so nhw jyst yn trystio yn yr atgyfodiad, so nhw'n ffain. Mae o'n cydymdeimlo hefo nhw, a dyna pwy ydy'r arglwydd Iesu. Fo ydy'r atgyfodiad ar bywyd, ond fo ydy'r archoffeiriad tosturiol. Mae'r Hebreaid yn deud amdano fo, nid archoffeiriad heb allu cydioddaf yn gwendidau sydd gennym, ond un sydd wedi demtio ym mhob peth yn yr un modd â ni, ac eto heb bechod. Felly, gadewch i ni nesau mewn hyder a torsedd gras mwyn derbyn trigaredd a chael gras yn gymorth yn ei bryd. Mae Iesu'n mewnoli y gwirioneddau bendigedig a maddewidion Duw ac yn deud, yno fi, maen nhw'n dod yn wir i chi. Nid trwy be dach chi'n mynd i wneud, nid trwy ddilyn rhyw arferion, dowch ata i ac mi gewch chi'r cyfan. Iesu ydy oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Iesu ydy bara'r bywyd. Dyna pam yr ydyn ni'n rhoi y pwyslais ar ddod at Iesu. Ac yng Nghrist, mi fyddwn ni'n cael yn rhyddhau o afal pechod. Mi fyddwn ni'n cael yn euogrwydd wedi tynnu o ddianna ni achos bod o wedi talu'r pris drosta ni unwaith am byth ar groes Calfaria. Mae Iesu'n caru, mae Iesu'n dangos i ogoniant hyd yn oed wrth oedi, mae Iesu yn datsgan yn hyfryd, mae fo yr unig un ydy'r atgyfodiad ar bywyd gan bod wedi gwisgo cnawd ac wedi concro marwolaeth yn lle ni. Ac yna, da ni'n diorffan yn sydyn hefo'r cwestiwn heriol yna. A wyt ti'n credu hyn? Sawl gwaith dwi wedi bod mewn sefyllfaoedd bugeiliol yn delio hefo pobl sydd wedi torri, yn wylo ac yn methu gweld i ffordd yn ei blaen. A mae rhywun yn gorfod delio'n sensitif ac yn ofalus trwy'r amser. Ond mae'r arglwydd Iesu yn gwybod yn sefyllfa Martha a Mair, be maen nhw angen ydy rhoi i hunin yn gyfan gwbl rhoi ffydd ynddo fo. Ac wedi iddo fo ddeud, mae fi yw'r atgyfodiad ar bywyd, mae o'n gofyn, a wyt ti'n credu hyn? Wrth Martha. Wan, pan mae o'n deud a wyt ti'n credu hyn, peidiwch a meddwl bod o'n rhoi rhyw fath o brawf diwynyddol iddi hi. Ydw i'n gallu ticio'r bocs yma bod chdi'n cytuno am yr datganiadau yma? Be mae o'n neud ydy bron stripio y dryswch
i ffwrdd a deud, hwn di'r cwestiwn. Wyt ti'n ymddiried yna i? Hwy ydw i a be dw i'n mynd i wneud drosta chdi? A dyna di o'n syml i chi a fi bore yma. Mae yna lot o bethau'n gallu dod i'n drysu ni, yn bethau bach, yn bethau mawr. Mae yna lot o brofiadau sydd yn gallu'n baglu ni hyd yn oed fel Cristnogion i wneud i ni ofyn cwestiynau mawr. Mae'r Efengyl yn dod â ni i bwynt syml iawn. Ydyn ni'n credu yn yr arglwydd Iesu ac yn deud, yn fy nryswch dwi'n mynd i drystio yn y fo. Achos mae Martha yn atab yn gadarnhaol, ydw i'r arglwydd atebodd hithau, yrwy fi yn credu mai tydi yw'r Meseia, mab Duw, yr un sy'n dod i'r byd. Mae'n datgan, dwi'n meddwl na chdi, ydy'r un mae Duw wedi anfon, yr un sy'n dod â oes newydd, yr un sy'n sortio problemau mawr y byd allan. Ti ydy mab Duw. Ond eto, mae yna dal chydig bach o amheuon, does, hyd yn oed gan Martha. Achos ar ôl y sgwrs yna, mae Iesu mynd at y bedd, mae o'n wylo, mae o'n teimlo'n ddig, achos bod o'n gweld effaith pechod, marwolaeth, mae siŵr bod o'n ddig yn gweld yr anghrediniaeth o'i gwmpas o hefyd. Mae o'n mynd at yr ogof ac yn deud, symudwch ymlaen, a be mae Martha'n deud? Erbyn hyn, syr, mae'n drewi y mae yma ers 4 diwrnod. Dim yn disgwyl iddo fo gael ei atgyfodi, na di. Mae gen i hi beth ffydd ynddo fo, ond mae hyd yn oed i ffydd hi yn anghyflawn. Da chi'n gallu nieithu fo hynny? Yn deud, dwi yn trystio yn yr arglwydd Iesu, ond mae yna ddarna lle dwi'n stryglo i drystio. Nid ffydd berffaith mae yr arglwydd Iesu'n gofyn i ni roi yn y fo, ond ffydd. Dim ots pa mor wan ydi o. Achos fo sy'n mynd i'n achub ni, nid yn ffydd cry ni sy'n mynd i achub ni'n hynny. Ac yn y pen draw, dyna da ni'n weld ar ddiwedd yr hanes. Nid be mae Martha Mair wedi wneud sy'n gwneud gwahaniaeth, ond be mae Iesu wedi wneud. Ac os ydy o'n wir yn hanes Lazarus, mae'n sicr yn wir i bob un ar draws y byd sydd wedi rhoi ffydd yn Iesu Grist wedyn. Chi'n mi orffen efo darlun bach. Sawl gwaith ydych chi wedi bod yn y car a mae'n niwl a mae'n nos a sgynnoch chi ddim syniad beth sydd o'ch blaenau chi achos mae yna niwl yna. Yr unig beth da chi'n gallu weld ydy be mae'r golan ddangos i chi. Lle bod o'n lot. Pan da chi mewn sefyllfa fel yna, be da chi'n neud? Sa chi'n gallu stopio'r car a dweud, mae hyn yn ridiculous, dwi'n disgwyl tan mae'r niwl wedi mynd. Sa chi'n gallu bod yn eich car am amser hir iawn. A fyswn ni ddim yn awgrymu bod chi yn greu hynna os da chi'n dreifio ganol y ffordd. Be da ni yn mynd i wneud ydy pwyllo, arafu a gweld be da ni'n weld. Ac bod ni'n gweld pob peth, da ni'n gweld digon i fynd gam wrth gam, filltir wrth filltir, a mae hynna'n ddigon i ni gyrraedd adra. Dyna di'n ffydd ni yn Iesu Grist. Di Duw ddim nunlla'n deud y cawn ni weld y darlun cyflawn o bob peth mae o'n neud, pob peth fydd yn digwydd yn y bywyd ni, ond mae wedi dangos digon i ni yn Iesu Grist. Gafeilwch yn y fo, trystiwch yn y fo, gofynnwch i'r ysbryd glân am fwy o'r gola yna yn y niwl i weld am filltir arall, am milltir arall, am milltir arall, a mi fydd Iesu Grist yn eich cadw chi tan fyddwn ni'n ddiogel adraf. Rwch ni weddio. O arglwydd Dduw, da ni yn diolch i ti. Bod yna gwestiynau gynnon ni, bod marwolaeth yn gallu chwalu yn bywydau ni a teimlo fel bod o'n hyd yn oed yn simsanu'n ffydd ni. Da ni'n diolch am pwy wyt ti, yr atgyfodiad a'r bywyd. Da ni'n diolch dy fod ti wedi concro yn caethiwed ni i bechod, dy fod ti wedi delio a pris yn pechod ni ar y groes, a dy fod ti wedi concro marwolaeth ar yn rhan ni. Arglwydd, da ni'n gweddio byddi di'n helpu ni i dy weld di yn gliriach. Ac nid i geisio gweld pob peth yn gliriach, yn hytrach helpa ni i dy weld di yn gliriach.
dy weld di'n hyfrytach. Gweld mai ti ydy'r un sydd wedi'n caru ni i'r eitha a bod hynny'n ddigon i ni. Tostyria wrthyn ni felly. Wrth i ni ofyn hyn yn enw bendigedig yn harglwydd a'n gwaredwg, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, yr atgyfodiad a'r bywyd. Amen. Dewch i ni ganu mawl i Iesu Grist i orffan felly. Pa fodd dechreuaf foliannu'r Iesu mawr ol rheinio i ras, ni fedraf mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol diw'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn, di derfyn i'w ei gariad, di fesur i'w ei ddawn. Bydded i ddiw tangnefedd, yr hwnna ddig yn ôl oddi wrth y meirw ein harglwydd Iesu, bugail mawr y defaid, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn i chi wneud ei ewyllu sef, a bydded i ddolunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist, i'r hwn byddo'r gogoniant byth bythoedd. Amen.